ʻIlonga meʻa ʻoku mānava ke nau fai hano fakamālōʻia. ʻA e tala lelei ko ē ʻi he haʻape ʻo Tēvita mo ha kooti ʻoku teʻeki ke ʻiloa. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, faingamālie ko eni tuku atu ai pē ʻa e kiʻi vitiō nounou ko eni fekauʻaki pea mo e tā ʻoku ui ko e hamonika. ʻA ia ko e tā hamonika ko ʻete hanga ʻo taaʻi ʻa e foʻi filo kotoa ʻi he pā fika 5, fika 7, fika 12. Faingofua ʻoku te tala fika 12 koeʻuhi ko e foʻi toti ko ia ʻe ua ʻi ʻolunga pē, pau te sio hangatonu pē ki he kia ko ē ʻo e kītā. Ko e foʻi toti ʻe ua ʻi ʻolunga ai, pea mo loto ko ē ʻa e foʻi toti ʻe ua, ʻa e pā fika 12. Ko e founga ʻoku te hanga pē ʻo hiliʻi pē ʻa hoto foʻi tuhu. Ko ʻete hiliʻi pē hoto foʻi tuhu ʻi ʻolunga he foʻi filo, pea te hanga leva ʻo taaʻi, ē? Pe ʻoku te hanga ʻo fusiʻi ʻi he sitaila ʻoku te ngāueʻaki, ē? ʻA ia ko ʻete fusiʻi pē, kapau te te hili ki ai, ʻoku mate leva e ongo ʻa e filo, ē? Ko hono faikehekehe ia. Ko e taimi ʻoku te hili ai ko ē ʻa hoto foʻi tuhu, mate leva ʻa e ongo e filo, sio? Ka ko e founga, ko ʻete hili ki ai, taaʻi, pea te tukuange, ē? ʻA ia ʻoku te mei taaʻi he taimi tatau, pea te hanga tukuange he taimi tatau. Ko e ʻuluaki, ʻoku te hili ki ai ʻa hoto foʻi nima, pe ko e hā e nima ʻoku te ngāueʻaki. Ē, ko e fakatātā eni, kapau te te hili hoto foʻi nima ʻi he foʻi filo, kapau foʻi tuhu. Ko ʻete hili ko ē ki ai, mate leva e ongo ia, ē? Sio? Ka ke ʻasi mai leva e foʻi ongo ko ē naʻe tukatuka ʻanenai, ē? ʻA ia ko e kiʻi fakamālohisino pē, kamata pē pe ko e hā e faʻahinga foʻi tuhu ʻoku te ngāueʻaki, ko e kehe pē ke tone e taimi, pea te toki mafuli ai pē ki he foʻi tuhu ko ia ʻoku te faingofuaʻia ke te ngāueʻaki ke te tā, ē? Ko e lahi taha ʻoku meimei ngāueʻaki pē ʻa hoto foʻi tuhu siʻisiʻi ko ē, ē? Ko ʻete hili pē. Pā fika 5. Pā fika 5. Pā fika 7. Pā fika 12. ʻA ia ʻoku kakato kotoa leva ki ai ʻa e kiʻi foʻi tā ko ia. Pea toki faʻiteliha ai pē kita ʻa e founga hono ngāueʻaki. Ka ko e founga ia, mei lahi taha ko ē hono ngāueʻaki ʻo e kiʻi foʻi tā hamonika, pe ko e kiʻi foʻi fakatele ko eni e foʻi teuteu, he pā fika 5, fika 7, fika 12. ʻOku ou tui pē ʻoku mahino lelei ʻa e kiʻi vitiō nounou ko eni fekauʻaki pea mo e kiʻi tā teuteu ʻoku faʻa ngāueʻaki pē ki he tā meʻa, ē? ʻOfa atu mei he haʻape ʻo Tēvita.